I no fit. I no fit collect this. Collect this thing first. I no need this thing. I no need this car. I no need this car. I no need, no, comot this thing. I no need this car. I no. I say I want to give you my page to handle and also this car to handle. Na wetin I go use take settle you. I no get another thing wey I wan take settle you. Na this car I wan use settle you. I get only 1 week to live, and I gats do wetin I suppose to do now. Oga, for be there, something go happen to am. I'm not the rightful person sef to take him properties. He get junior brother, he get family. I know say I get family. I know say I get junior one. Wait, I give you my property, make you handle. You no fit handle am. I no fit handle am. If you see 600,000 naira, I wan just, because of your kindness and your good heart wey you get for where me I dey. If only you fail and you fall for the prank, this money for no reach you. Thank you so much. But you are a good guy. What up, my people? It's your boy Investor Comedy Zazuza. As e dey pain them, e dey sweet us. And this is my guy, Marco Chukwu. I want to prank my camera guy. I want tell am say doctor give me 1 week to stay on this planet, on this earth. Say I wan surprise am with my car. I wan see him reaction. I wan tell am say I wan give am my car. Since na only 1 week wey I get to stay for this life. After 1 week, I go go. I wan give am my car. Also give am my page, make him handle. I wan see him reaction. Whether this guy truly love me. You understand? Normally, God forbid, nothing go happen to me. But no, e no go happen to me. But I wan test this my camera guy. I wan know whether na good guy. Because he don dey with me for over 1 year. So I wan prank am, make I know how far, whether this guy truly love me or e get where he hate me. You understand? So guys, stay tuned, no insult. Please watch the video to the end. Let's know if this guy love me. If this guy truly love me, maybe he give me ideas. I go give am 100K. I go surprise am. So guys, stay tuned. Let me call him to come down. I think him dey up. He no know say I don come back. So, Basi! Basi! Abeg, play a nice role. I wan know if this guy truly love me. You get? No issue. Basi! Come down. Go help me carry something. Guy, just dey. Come fast now. How far now? How far now? How you dey? You wan go wedding, this one wey you Because of the balloon? No, no. You know, so all this thing simplify, wetin I go call am? Good thing. You know, so when person wan do marriage, you go do put balloon, all those things. When person wan do birthday, you fit use balloon. When person wan do all those things, so na good thing. Na im make me put this balloon for this motor. So, Basi, I no know how I wan take talk this thing o, because I dey feel hot. I no know as I wan take talk this thing, but I no know how you go feel. I no understand. I just come back from hospital. You know say I been dey tell you say I no well for a week now. You know say I dey go hospital. Oh, God. Wetin happen? God. Na im make this my bro follow me. I no know as I wan take tell you, but I no know. Basi, I wan give you my page, make you dey handle. And the reason why I put this balloon for this car, I wan give you this car, make you dey handle. Make you take am, make e be say na wetin I take settle you in case of I no dey again. Wait, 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 wait. I no understand. Say wetin, I go dey do wetin? I say I want to give you my page to handle and also this car to handle. Na wetin I go use take settle you. I no get another thing wey I wan take settle you. Na this car I wan use settle you. Which one be say you wan use car settle me with your page? See. Boss, I no understand. See, I get only 1 week to live, and I gats do wetin I suppose to do now. You understand? That's why I had to give you this car. So, this is the key of the car. Which one be say you get 1 week to live? Why? Camera is on. That's why I want make this thing dey online so that everybody go see am. I have to post it because I have only 1 week to live. My doctor say I have only 1 week to live. Doctor no be God. Doctor go tell you say na 1 week wey you get. Basi, I no wan shout. I no wan shout. Abeg, abeg, abeg. I know say you no well. Wait. Wetin? Abeg, help me explain this thing give this guy. I no know. See, this is the key. Thing because, guy, you know where person go give the thing. You no go happy say person. Wait, wait. But God forbid, wait, wait, God forbid. I know say nothing go happen to am, eh. I know say, but even if, but God forbid, if something go happen to am, I'm not the rightful person sef to take him properties. He get junior brother, he get family. But So what are you telling me? No, which one be say settle me? He has done enough for me. So I no need this kind of settle me. Which one be say go give me your pay? Give me. No, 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 no. I no say wait, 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 wait. Na mo go church. Wait, na calm down. Doctor no fit dey tell you something. Go dey sometimes sef, all those computer dey talk lie. No be everything wey go dey. Basi, calm down. This thing na person wey dey always. This guy talk too much now. Something fit happen for you. If he be say for yourself. Wait, Basi, listen to me. Listen to me first. I no wan shout. I dey give you this thing from my heart. See, the reason why I had to call you is because I had nobody fit control this thing. You don dey with me. You know how as I dey take do my stuff. You know how to handle my page. I'm going to give you the password and everything, and also this car. So have the key, please. Alpha. You know say this guy. No vex o. Jesus Christ. You know say this guy. I Jesus. Nothing go do you. Stand up. Basi, wait now. Go church, stand up. Stand up. Make we enter church. Nothing go do you. Jesus. No be everything. You know say this guy. You know say this guy na my times guy. If I wan confuse am for road now, collect this thing now, go confuse. Basi, I had only one week. Him talk say na you. Na him be the main guy wey wan sell. Bro, you no legit. He get family, junior brother dey. But hold am first. Nothing go do. I wan go church. Nothing go do you. See, nothing go do you. Wait, Basi first. Nothing go do you. Basi, wait. Just get that belief. See, wait, wait. See, wait, bro. I know say I get family. I know say I get junior one. But me and you don dey. You don dey with me. We grow all this thing, and I get this car from this hustle wey I dey do. So as I no go dey, I wan make you handle this thing. I want you to handle this thing and also take care of it. Nothing go do you. Nothing go, believe me. Mo enter church. Mo enter. Nothing go do you. Yes, the one wey dey talk now. So you no go fit handle this one. Wait, I give you my property, make you handle. You no fit handle am. I no fit handle am. I no fit handle am. I no fit. I no go do. I no fit go. I no say wetin go do you. Just get that place. Wetin go do you? If another person come collect. Nobody fit collect am. Nobody fit collect am. Wetin you wan come do? Him brother get right to collect am. Nobody fit collect am. But you no wan give am him brother. See, I see. Listen to me. I have my reasons of calling you out now to give you this stuff. I have my reasons, and na me know that reason why I wan give you this stuff. I no know why you dey behave like this. Wait. Why you be say person go? You know whether na your name na you I put as my this thing for bank. Wait, wait. As wetin they call am? Next of kin. Next of kin. Do you know if you are the person I put as my next of kin for bank? Why you dey behave like this? E get thing be say him dey travel. Say him dey travel. I go handle him property very well. But this one be say doctor tell say e get 1 week. Come dey believe am. Just collect am. I no legit now. Just collect am. I no collect this car o. I no fit. See, that is why I put this balloon, this thing here. I no fit. That's why. I no fit. I no fit. I no fit. Bro, I tell say I no fit. Yes, I no. When I call this balloon, I no fit. I tell say I no fit. I no fit collect this. Collect this thing first. I no need this thing. I no need this car. I no need this car. I no need no comot this thing. I no need this car. I no need this car. I no need this car. Which one be say get one go enter church? Eh? Which church you wan go? Which church you wan go? Come carry car. You dey carry all your property dey give. Go enter church. This your cameraman. Go enter church. Nothing go do you. Go drive this car till you old. This your cameraman no dey gree. Buy more car. Buy more car. More kids dey come. Which one be say doctor tell say get 1 week? This kind cameraman. They wan come. Na I no dey like this kind. This thing don dey vex me. You na doctor? Which one be say I be doctor? Which one be say I be doctor? Bro, carry this car to give am. Nothing go do am. I get that belief say nothing go do am. Nothing go do am. Bro, mo enter church. Wait, wait, Basi, wait, wait, wait. I do bad thing to give you this thing? No be bad thing wey you do. No be bad thing. No be bad thing wey you do. No be bad thing. Oga, you no fit collect. Which one be say you collect this car? Oga, give me the car key first. Oga, take the car key. Take am. Take am. Nothing go do you. Believe me, nothing go do you. Mo enter church. Time still dey. See, it's better. Maybe I can see. I don see say you no wan collect am. I go give am to somebody wey need am. I no need am. I no need am. This guy no dey hear word. You no need. Basi, take this thing now. No be better guy. Man, tell you, no be better guy. Wait, you dey support am, wan give me all him property. You dey support am. Oga, you no know wetin go happen. You know nothing dey happen. Oga, mother mind, nothing dey happen. For this guy to give you this car. Baba, nothing dey happen. Nothing dey happen. Nothing dey happen. Nothing dey happen. What happen? Nothing dey happen. Nothing dey happen. I no need this car. I no need this car. Mo dey enter church. Nothing dey happen. I no need this car. Mo dey enter church. When, see, just for doctor. Wait, listen to me. Wait, for doctor to don tell you wetin dey do you, tell you say they no get any option, nothing fit cure am. You no know say, and I come dey give you my property. Say with God, all things are possible. Get that faith in you. Nothing dey happen. I don see say my guy no need the car, so this is. Oga, comot here. Which one? So you wan collect the car key? As you no gree collect, your problem now. Collect car key. I go change am for you. Oga, comot here. Which one be say you wan give am car key? Bro, allow me. Allow me. Oga, wait, allow me. Oga, wait, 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 allow me. Wait, wait. Allow me, na my property. Which one? Oga, collect car key for you. Na this car na you dey carry. Do your business. Any place where you dey go. Eh? Wait, wait, wait. Wait, wait, wait. So wait, if doctor tell me say I go die, you no believe say? Which one be say you go die? Which one be say, which kind talk be that one say you go die? Na him be God. Wait, wait, just guy, leave am, leave am, leave am, leave am. My guy be this, leave am be. No collect car key. So na wait, guy, na prank. Calm down, na prank. Nothing, nothing. Wait, for me to tell you say I wan give you my car, you no go collect am. So be say, omo, Jesus Christ. Leave this guy. Wait, leave this guy, leave this guy. Say him buy car give me, come be say him first car. You no better him buy another one. You no better him buy another one. No, Oga, calm down, calm down, calm down. My guy, see, wait. Na loyal guy, me and him don dey. I know say, me, I know say e go dey very difficult. I wan know whether him get good heart, but una don see am. He's a very sincere guy and a very good guy. Una don see am. Me, I dey try make am prank am. E get person wey go be as e tell am say that you na only 1 week you get to live. He go collect the car. He go say na make him collect am, make him collect everything. But una see am say he no want all those things. The guy want make I live long. So wait, Basi, since normally after the prank, maybe I get car wey I want to surprise you, but I know I never get money to buy new car. You know as e dey be. So I get small something wey I wan do for you to appreciate you for the good heart, for the love wey you get for where me I dey. So I want to give you something. No one collect motor. No one collect motor. So I want to give you something. This is 100,000 naira. If you laugh for here, if you laugh. This is 100,000 naira. I want just because of your kindness and your good heart wey you get for where me I dey. Get people wey go be where we say you tell them say in only 1 week you get to live. You wan give them your property, bro, they go collect am. They no go even care about you. They go take am. So for the good heart and everything, you just show me say you get love for where me I dey, and I wan give it. Normally, I suppose say maybe before I do this prank, I go get car wey I don buy for you. After the prank, I give you the car, but I no get money to buy car, so I had to surprise you with this, bro. You use your hand tear, you use your hand tear my. Take now. You give me this balloon money. See the way they tear the balloon, I no even understand. You use your hand. Take now. Give me the, yeah. Bring the balloon money. Bring the balloon money. Which money? The balloon money now. Which money? So thank you. So bring the balloon money now. Thank you. Which balloon money? My balloon. Let me my money buy the balloon now. Let me my money. So buy the balloon. So you have seen it. I just say, 1,500. I just say make I just appreciate you with this one. But if only you fail and you fall for the prank, this money for no reach. Thank you so much. Thank you so much. I really appreciate it. Thank you so much. So guys, you have seen it. He's a very good guy. I just say make I prank my cameraman. Make I know person wey dey for my house get good heart for me. You know say you get person wey you go put for your house, you no go love you, you no go get good heart, but you go dey do things, but you no go get good heart for where you dey. You understand? So he's a very nice guy, and I really appreciate him. So he's also a content creator, and the name of his page is Basi the Comedian. So the only thing I want you to do is just follow him up, Basi the Comedian. I'm going to put his handle on the comment section. Please follow him up, support him, please. He's a very nice guy. You don say, e get person wey you go be, you go collect all these things. Because the person wey wan make you kpai. You understand? But he's a good guy. He no dey wish me that kind of a thing. So I'm very happy. Say no. I'm very happy. No. So guys, you know say do good to share the video.